Squeeze ndize ku-Black Life TV. Kunalento endifuna uyithetha and kudala inditya ne. And ndiyayazi uba kowenu niba ngaphi and eyena mntu uzawukwazi ukuthetha naye nguwe. Kunalo mfana ndandijola naye before ndidibane nobhuti wakho. Uyandiva Squeeze? Kwenzeka into yobana lo mfana lona ufakezwe into ngunkosikazi wakhe. Into ebangela le into yobana angakwazi ukujola namanye amantombazane. So isibeleko sam xa kunamhlanje simoshakele, which is andikwazi uba nabantwana. Andiva? Umfazi walo mntu ujola naye nguye oyenze yonke le nto. Nguye wenza yonke le nto le. Sanibingelela bonke ababukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo, nihleli no-Longster. Namhlanje sivakashele udadewethu uthi naye unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona. Molo sisi. Njani? Ndiyaphila Nkosi. Ngiyaphila. Awusondela njani? Thank you. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Ndibulisa abaphulaphuli ezindlini nandisuka kwaMashu kwatsha. Agcina negama elithi abaphulaphuli. Ukumbuza sisabuka salalela who's this guy on Xhosa thinking? Who's this guy? The dark guy. He recently passed on. Sengimkhohlisa nomkhohle igama la kodwa uyena oyijolo ukusho leyo. Yeah. Okay, so ubekwa yini la? Sisi, namhlanje ndifuna uzoconfess. Okay. Kunale mfihlo kudala ndiyifihle lapha kum ngaphakathi. But andisakwazi ugcina. Siconfessa kuba. Oyena mntu ongakwazi udlulisa lo myalezo sisigweza sam. Isigweza sakho. But ayikho ngaye. Okay. Iqala phi indaba? Kunalo mfana ndandijola naye. So lo mfana lona ndidibene naye 2022. Okay. Sidibana kwindawo kuthiwa kukaSikhosana eLindelane. Lindelane, okay. Yeah, ngubhuti semdalana. Then lo bhuti lona ngababhuti babukekayo. Yabo. Wachameka. So I met this guy, then exchange ama numbers because kwakumnandi sasiyokonwaba ndiphume ne-friends zam. Okay, so nawe wamfica laphana kuleyo Yes, chill. Okay. So sonwaba then exchange i-numbers ke kwakumnandi that day. Course, yeah. Then after alasuku then saqhubekeka sitshata nomfana kwabonakala into yobana sizawudate which is siyajola thina nomfana. Okay. So kunalento isenzeka but kule relationship yam. Okay, so nabonana ngo-2022. 2022. So najola for how long? Sijole into engange-6 months. 6 months. Yes. Okay. So saqhubekeka nomfana and bona kumnandi ungekho nto. Then umfana lona because kunezinto ofuneka sizenzile xa Your relationship. Ebendikhupha and supporter because bendirenda yazi ke xa sizi-females kunezidingo zethu. So kwisenzeka lento ke sisi xa sisiya ekamereni which is sokwenza inkonzo sihamba ekamereni bendivele ndiye kwi-periods Ish. which is exesheni and zivele zibe heavy into zange yenzeka. So imangicela ukuphindisela leyo ukuthi ngena kwi-periods. Mawufika is it ayiqala ma ungena embedeni noma ayiqala ma ukuthi kune penetration? During i-sex lena ndiya ndingenanto ndingekho pains ngekho nothing but kuthi xa usithi kuvele kuthi xa igazi. So the time penetrator Yes. kuthi xa igazi. Okay. Yes. Abesitsho uba kufuneke khe ndilandelele le nto ntoni but andayithatha serious. Of course, yeah. Uyabo then siqhubeke ke siya nomfana sometimes ndisime singenzi if ever but sifosile kuvele kube njalo. Manje igazi beliphuma kakhulu ngathi umpopho. Beliphuma kakhulu because ndiqhela uba kwi-periods which is normal. Siyayazi sonke sizi-females but liya into ebisenzeka ibinto zangena kwam it was not normal. Okuphuma nama-clots mhlawumbe. Yes. Okay, and then the time ebusy bekuba buhlungu mhlawumbe esinyeni. Bekuba buhlungu. Uyabo
and endaba ibona uba andisa-enjoyi but umfana kuba ke eneneeds zakhe uyabo. Then yaqhubekeka le nto. If ever naye ebenengxaki, remember mos besikwazi ukuthi okay fine uyabo boss kwenzeka le nto. If ever sifosile nomfana uvele sorry but ndizayibeka krwada, ebevele azikakele nje, vele kukhuleke isisu. If ever sifosile then senza le nto. Okay. I'm trying to imagine i-situation la. So, manifosile, he's busy yena wenza umsebenzi, ngemuva kuyaphuma. Uyakhuleka. Akezwa yini mayitholethela? Andiqondi, andiyazi kusenzeka ntoni na. So the first time kwenzeka nafila kanjani phela amasimba yini into bakithi? Kuba ke ndingumuntu oshy, ukubona sometimes uyakwazi uqonda uba awufuni umembarasa lo mntu uyabo. Sometimes uyakwazi uqonda okay fine kule nto so that nawe ungazofisha ekulaa kona engathi uyabo. Then sokuba okay fine maybe mhlawumbi loo nto ayiseleyo kwaye whatsoever okanye susa andiyazi uba kwenzekani na. But le nto yayimane iqhubekeke isenzeka. So nayithaka ngaki eyitholethela nawazi wabona ukuthi no it's enough manje. Kaningi. Why? Because bendisendizixelela into yobana ngumntu wam lo and ndi-willing into yobana because akho mntu yaziyo le nto into yasekamereni anyway. Benisikha usizo like niye kodokotela or niye kubantu abaqamba amanga ke something? Bendingekayi kubantu abaqamba amanga uyabo during ngoba isaqala then bendisiya ekliniki then bona ukuba akho nto irongo kum ndinormal akho nto. Normal. Okay, just for interest sake kwakwenzeka mhlawumbe uhamba ontshontsha ngaphandle utest ukuthi mhlawumbe before ndidibane naye ndikhe ndajole and le nto zange ndehlele. no sengisho ke during Khange ndintshontshe. awukazi untshontshe uyochecka ngaphandle ukuthi Because lo mntu besilenze ndifowunela which is ngumuntu andingamazi uba uyabo ngathi uyandibona uba ndiphi ngumuntu ohleli nje uyabo. ma umhlalisa phansi wena umbuzo uthi ke na is this normal for wena because wena ngithi uyasho ukuthi ke na into engakazi yenzeke ngaphambilini. So mase uhlalisa yena ubhudi phansi uthi kunormal yini kuwena like Sange sifikelele kwingxoxo njalo uyabo sithethe about the so situation. no one was talking about it. Bese avoid sithethe nje because nami nje ndiyoyika uyabo. So And kuba ndiyifemale qomba anyway into endizakwazi uphila naye. It's not like friends zam okanye wonke umuntu uzawuyazi. If ever thina siyakwazi uphilisana sizaske sisikelele uncedo. maybe igazi okay khona abantu abatsaba igazi but ke maybe igazi mhlawumbe lingameleka ngoba abanye abantu they do sleep bekuma periods but ke na ukuyitholethela Yeah. okunye lokho And experience nje engasoze even ndilibana ngoku that's why ngibona ba manje ke ubehuda noma it was normal poop like yabonga ukuthi wena wa accept I'm trying to understand ukuthi okay mhlambe kuqatha kumnqatha noma behuda bene diary bangutyadidi which is ingathi into engabambeki that's why benisithi andiqondi noba beziva xa iphuma. so it's something he could not control so manje uba beyiclean Biklina sicela umuntu azoyiklina. bengicela Zindithi unemali. ima benijwayele ukulala benibhuka Yes besibhuka. so Because mina bendihlala nabangani bami which is serenta khona yena uhlala nomfazi wakhe. so ehotela they will take care of ilo Yes, cleaning. Yes. But bisingabhuki kwindawo eyi-1. Hayi bengeni kwazi. Yes. Because I can imagine maningena istaff kuzothiwa naboke labo. Hayi yazi kuhlekwa ngisho noma kufiwe. Yes. Hayi ngoba hleka but now ke usulethwa yini ke la. And I relationship yenu yaqhubeka what happened noma nagcina nihlukaniswe ikona lokho. Iye yaqhubeka uyabo. But I met this guy. Danomdla kuye. Okay. Uyabo. Then exchange ama-numbers. Kwenzeka into yobana ndidibane nomfana kuba ndifuna ukhe ndizame something yabo and akho mntu uzakwazi umela le. Laa nto bendicemba uba ndizawukwazi uyimela and abona uba andizokwazi uyimela. Ingakho ngibuza ukuthi kanjani. But after ixesha sendixela uba ndikulo gela uzayimela.
then data lo mfana and enthanda uyabo and ke close kule age group yam uyabo Okay. so uyandithanda akhonda uright mfana and uyandiphusha into yobana mandibheke esikolweni ndikwazi uba independent so ngumfana oright uyabo so ndadibana nalo mfana saqhuba kwakunyanza into yobana ndimshiye lo Of course, yeah. but before ndimshiye kungena i-call isuka kumfazi wakhe. Remember lo mntu khange atsho kum into yobana utshatile all along. So, lo guy lo okunikeze i-trauma Yes, kanti ushadile. kanti ushadile. Lapho wambuza ukuthi ushadile. Wathi kum akashadanga. Wathi akashadanga. And bengekho nto ibonakala uba utshatile. So, ubukwazi umfonela noma inini benikhuluma noma inini nje. Nanini na ndimdinga which is uyeza. So manje ke unkosikazi ufona uthini? Uyafona unkosikazi uyaniconfront into yobana caba ubone ii-chats zethu efowunini yakhe. Then atsho into yobana ndithetha nozikhona. Ndithi ke mna ke ewe uthetha nam. Atsho into yobana ndicela uhlukane nendoda yam. Ndibuze ephi indoda yakho. Ayitsho igama lakhe. Atsho into yobana ndibuze ke mna ke into yobana ayibo indoda yakho njani. Athi akakuxelele into yobana utshatile. Ibe nje ke ngoku le nto kumntu yobana utshatile. Ukade uphi lonke eli xesha ndisenza zonke ezi zinto nomyeni akho. Abe sithi into yobana even ndiyazi into yobana nangona izama ukwenza u-A B no C anizokwazi umenza because kunento endamfaka yona. Khona ukuze wena ube safe. Ucushiwe. Phuma kuye. So uhusband becushwa unkosikazi wakhe? Yes. So all along yonke lento go through yona it was because of unkosikazi. Ufake unkosikazi wakhe. Of course, should now uyayazi lento lokhu obviously umkhwenyana. Mhlawumbe beyazi andiyazi ukusenza ngantoni kwe-relationship yakhe nomfazi wakhe. Mhlawumbe ufuna uphuma okanye becimba. Andimazi uba kwi-experience yakhe before. But So ebemthanda yena uGuy. So is it possible ukuthi kena ubeka lale nentombazane senzeke isigameko ugela shaya ikhona but wena wahlala wabekezela. Abekezela. So wakuthanda lokho wakuthandela kakhulu ukuthi hawu nanga umuntu ebekezela. Akase sekutshela kunkosikazi ukuthi ke nayibo ngumfazi wacushwa yimina. Wamfonela? The time efona which uGuy bengekho secaleni kwami. Then didibane nomfana ndizombuza ngale number which is le number uyayazi. Azama hayi lento lena kwenzeka u-A B no C ewe ndandingafuni ukwahlukana nawe. Bendicifa manje into endizakwazi ukuxela after siye sa-connect and kwenzeka nezi zinto ndayibona i-character yakho ngumuntu okwazi uyabo. Ndaqomba akho need because ndihleze ndiphulukane nento endizakwazi ukuphila nayo because anyway ndifuna uphuma emtshatweni wam. Abebeka izinto zakhe. Yebo. Okay, so nagcina nihlukene. Sagcina hlukene because bukucaca into yobana le nto into ezawuhlala iqhubekeke isenzeka because umfazi wakhe uyalwa ngendoda yakhe. And wabesithi into yobana if ever ufuna uba safe mshiye. Because ke nashuthi kukhulu okunye okuzolandela. So manje ke uthe khona owadibana naye. Dadibana nalo mfana. Saqhubeka and wabendithanda. Willing noba abone sisters zam zonke yonke into committed ebomini bam lo ndithi ndiphushela nasesikolweni ndifunda kumfana nje alright. Kuthe ngekapheli nonyaka 2023 wafuna usama lobola ekhaya. Yaba yavela kwashekwa yonke into. Ngiyabulela. Zonke izinto zavela zazihlanganela yabo. But ndinengxaki ke ngoku. Ithini ingxaki? Andikwazi ukhulelwa. And umfana yi-firstborn kowabo. And umfana nguye yedwa ongumfana. Ulandelwa zii-sisters. And ba-expect into yobana kube khona abantwana. Okay, ukubone nini ukuthi awukwazi ukukhulelwa? Uke waya kodokotela? Ndiye ndaya kodokotela. Bathini odokotela? Bathi isibeleko sam samoshakala. Kunento yasidlayo sivithikile. So manje ke sitshela ba le ndaba? Sitshela uSqueeze? Oyena muntu ndingakwazi at least nguSqueeze. Okay, so imake why ufila ngathi ke na udinga ukuyenza i-confession lento le? Isibeletho wathola ukuthi sonakele before
umfana akushela azalobole ekhaya? Ndisazi before aye ekhaya, So you knew. but kuba umfana ndimthanda. Ucabanga ukuthi izomenzani umfana lento mase eyithola? Ndiyamazi uba izamophula. Ngumntu onenhliziyo encinci, ngumntu onothando, ngumntu inhliziyo yakhe incinci. That's why ndingabawela uyikhupha kuye straight. USqueezer wakho uclose naye? Ndi-close naye and ngumntu understandayo. Kufuna nje umntu ozamkhalma down akwazi. Andiyazi uba i-situation izawuba njani but andikwazi into yobana indaba ndizise kuye because directly to him. uSqueezer, I'm thinking vele naye she's also umuntu wesifazane. Yes. Uzo-understanda ukuthi yena hayi ngoba uqondile walinyazwa omunye umuntu, obviously. But-ke what happens if ubhuti ngoba ubala ukuthi yena he's the firstborn, ulandelwa amantombazane, so uyayidinga ingane. So what happens mayisi uzolanda isithembu? uzalanda isithembu. Phela uzothi ngilanda isithembu ngoba phela wena nakho awukwazi ukuthi ungitholele ingane kodwa nangu umuntu ozongitholela. Mna ndifuna ukuphuma kwakulo mshado. Ufuna ukuphuma? Because soze ndikwazi ukuhlala ndingakwazi ukuzala ingane. But yena awukamuzwa nje ukuthi yena uzothini kodwa usu-ready ukuphuma? Just in case uthi uza nesithembu. Nishadile noma nisalobolene? Uzikhiphile ilobolo ekhaya. So ekhaya are they aware ukuthi yena what you going through? Ekhaya bayazi. But now uyayilimaza-ke yabona ukuthi yena you going through something yena ngayona ifault yakho engenzakalanga ngenxa yokuthi yena khonto uyenza but walinyazwa. Inkinga sisinansi ne. Yonke lento after ndidibene nalo mfana yavela ya-excite even nasekhaya. Cabanga uba kuza amalobolo and ngalo mntana yabo zange ndifune ukubahlisela isidima sabo nabo because ba-expecte into entle which is ezayo. Kunzima uba mandiyithethe, andiyazi uba that's why end up enkoba ndizama. No, I understand. So mawuthi ufuna ukuphuma ekhaya bazoba ready ukubuyisa amalobolo? Because kuzoba khona i-anger, imoya izonyuka, mhlawumbe ubhuti athi buyisa amalobolo ami. Andiyazi. Awuyazi? Andiyazi uba andiyazi izawuphela njani, andiyazi. I know, ayikho inkinga. Simthinte uSqueezer wakho simtshela ngalolu daba. Okay, asimthinte uSqueezer wakho. Sithemba uzolibamba ucingo. Hello. Sawubona njani? Umntana. Ngiyaphila. Ukhuluma noLungisa la ka-Black Life TV kuhlelo ukuthi sikhiphe izimfihlo, singakwazi ukukhuluma? Ya, ngiyakwazi. Okay, ngihleli noSqueezer wakho la e-studio. Uthi usacela ukukhuluma nawe kunemfihlo afisa ukutshela yona. Ufihlo. Yeah. Okay, ungamnika ifoni. Ngibambe nje amade ngibambile. Hi Squeezer, unjani? Ungamfihlo. Ndiyaphila nathi. Ngizizwa ukuthi awunemfihlo ozofuna ungixelela yona. Squeezer, ndize ku-Black Life TV. Kunalento endifuna uyithetha and kudala inditya ne. And ndiyayazi uba kowenu niba ngaphi and eyena mntu ndizawukwazi ukuthetha naye nguwe. Kunalo mfana ndandijola naye before ndidibane nobhuti wakho. Uyandiva Squeezer? Kwenzeka into yobana lo mfana lona ufakezwe into ngunkosikazi wakhe. Into ebangela le into yobana angakwazi ukujola namanye amantombazane. So isibeleko sam xa kunamhlanje simoshakele, which is andikwazi uba nabantwana.
Andiva? Umfazi walo mntu kujona naye nguye oyenze yonke le nto. Nguye wenza yonke le nto le. Yho. Uyazi nini yonke loo nto sis? After ndiphumile kulaa relationship, ndiye ndayazi before Meaning ubana sibhatale amalobolo usazi. Wenza yonke laa mizuzu itrenda usazi waqonda mawukhule wena uzoyikhuphe ephezulu. Squeezer. Andifuna unjaja, ndiyaxolisa. No, andidadi. Ndiyabuza qaba uzosebenzise namhlanje. Ewe, because le nto lena sakwazi uyigcina kum ngaphakathi. Ngokunokwakho usebenzise. Kutheni ke? Usebenzise. Ndicebisa wena uthethe nobhuti wakho okanye uthethe nefemeli. Andiyazi uba izawuthethe kanjani because ubhuti wakho ufuna abantwana and abantwana ngakuba ndingakwaziyo ubazala because isibeleko sam samoshakala. Sure. And ayo-fault yam. Uthetha naye ndizothetha naye but uyamazi unjani. Ndiyamazi. Andike ngonyanzeleka ukuba ibheke phambili ebazalini. Ewe, ndiyayazi Squeezer. Ayikho for yonke loo nto izokwenza. But ukumxelela ndizawuhlala naye phantsi ndimxelele. Akho ngxaki. And nawe uzomxelela ngokunokwakho. Ndiyabulela Squeezer. But as long sizawuthetha then sikwazi uyisombulula. Otherwise neyiphi decision ayithatha if ever mhlawumbi akasandifuni then ndiwilling. Andikuva Squeezer? Sawubona phambili bakuwenzela. Okay. Khulumisa ngayo. Unjani sisi? Ngiyaphila. I just wanted to check ukuthi angithi you understand ukuthi bakithi ke nakuyona ifault yakho ukuthi kwenzeke yonke lento le. Ngiya-understand ukuthi nami ngisaqedile. Yeah. So uzokwazi mhlambe ukukhuluma nomndeni, especially mhlambe abadala, ukwazi ukuthi ke namhlambe kutholala isixazululo bakithi ngoba ke na uyabona ukuthi she's broken. Ubhuti wakho uyamthanda kakhulu. Yeah. Yeah. Vele bona bazokwata bani. We're gonna have to solve it. Yeah. And kubalekile vele ukuthi nihlale phansi nibe umndeni. Yeah. Hayi, no siyabonga kakhulu. Okay. Ufila kanjani? Maqale ndibulele. At least now relieved ndizakwazi ukulala because ibinto ebuhlezi nje iyanihonta le. Akumnandanga uba nemfihlo ngaphakathi kwakho. Akumnandanga at all. At least ngoku ndiyazi into yobana iphumile esifubeni sam. So usu-ready ukuface ifamily? Andizokusho uba ndi-ready but yeah. Yes, kumele ayikho enye indlela. Must be done. Yeah. But ke sibonga ukuthi ke na ukwazile ukuthatha isibindi. Ngaqhamuka ngiyamuzwa usizo ukuthi ulinde kwazi kwalotsholo. But at least fanele abuke ukuthi ke na you had no control in the situation. Kodwa isimo esibhlungu esenzeka. And it's so sad ukuthi ke na nabantu besifazane sebenza lezi zinto zokucuba. Yeah. Of which wena it was not even a choice ukuthi ungene ngoba phela akakutshelanga ubhuti ukuthi ngishadile. Mhlambe if akutshela bathi ngishadile mhlambe ongeuzu ngangazange. Ongeuzu ungene ngisho nokungena nje kule relationship. So yeah, no siyaxolisa kakhulu ukuthi you going through all this but ke na uzoyithola ke support from Black Life ukuthi udinga counselling for wena and your family. Yes. Yo ngiyazwa ke ukuthi I shame izinto that we go through as women bakithi izinto ke na ezinye ezingakwazi ukuthi ivimbeke but because abantu abanalo iqiniso kuthina basitshela iqiniso from the word go umuntu decide ukuthi no umuntu uzoba right abe selfish buka namhlanje udadewethu ngenzeka ukuthi uphuceke umuntu amthandayo isasa lakhe but asithembe ukuthi umndeni uzokwazi ukuthi uhlale phansi bayilungise lento. So Black Life TV siyanthanda kakhulu ngoLongster. Please don't forget to share, like and subscribe. Is there Black Life TV?